minam khempeuh tawh vantung hoihna ken velvel ning. Si nawn lo ding, si nawn lo ding ka khanlawh ciang. Tuidam luanna singkung dum ngei ah khawl nading mun ken ka mu ding. Si nawn lo ding, si nawn lo ding ka khanlawh ciang. Si nawn lo ding, zingsang khatpeuh ciang ka khanlawh ciang. Suang manpha kizem, minthanna gam ah vantung khuapi ah i sususu ning a khang a khang a tasate amah bia-in phat khawm ta ning. Si nawn lo ding, si nawn lo ka khanlawh ciang. Mitphiat kal sungin pum thak nei ning. Mitphiat kal sungin pum thak nei ning. Pasian a minthang den ta hen. Si nawn lo ding, si nawn lo ding ka khanlawh ciang. Tua khuapi ka zuat toh ciang, ciangin dahna teng mangpha khang ning ken. Si nawn lo ding, si nawn lo ding ka khanlawh ciang. Si nawn lo ding, zingsang khatpeuh ciang ka khanlawh ciang. Suang manpha kizem, lungdam si ning. Minthanna gam ah vantung khuapi ah i thu susun ning a khang a khang a tasate tawh amah bia-in phat khawm ta ning. Si nawn lo ding, si nawn lo ding ka khanlawh ciang. A kitansa minam khempeuh tawh vantung hoihna ken velvel ning. Si nawn lo ding, si nawn lo ding ka khanlawh ciang. Tuidam luanna singkung dum ngei ah khawl nading mun ken ka mu ding. Si nawn lo ding, si nawn lo ding ka khanlawh ciang. Si nawn lo ding, zingsang khatpeuh ciang ka khanlawh ciang. Suang manpha kizem, lungdam si ning. Minthanna gam ah vantung khuapi ah i thu susun ning a khang a khang a tasate tawh amah bia-in phat khawm ta ning. Si nawn lo ding, si nawn lo ding ka khan, a kitansa minam khempeuh tawh, a kitansa minam khempeuh tawh vantung hoihna ken velvel ning. Si nawn lo ding, si nawn lo ding ka khanlawh ciang. Tuidam luanna singkung dum ngei ah khawl nading mun ken ka mu ding. Si nawn lo ding, si nawn lo ding ka khanlawh ciang. Si nawn lo ding, zingsang khatpeuh ciang ka khanlawh ciang. Suang manpha kizem, lungdam si ning. Minthanna gam ah vantung khuapi ah i thu susun ning a khang a khang a tasate tawh amah bia-in phat khawm ta ning. Si nawn lo ding, si nawn lo ding ka khanlawh ciang. Ka tenna dingin pi nuam in kei hong ngak. Nunna gun tui luang sialsial, huidam zong nung hiauhiau. Vantung mi siangthoten phatna la sa ziahziah. Ka tenna dingin pi nuam in kei hong ngak nginge. Hon pan tau khawm tung pan ngak la in hong Khua gundal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa khawm ding, tunno pawipi sungah. Ka kha bek hong gum hi lo, ka pumpi zong hong gum. Hih leitung gimna lianpi hong thuaksak ngei lo ding. Van inn nuam ka ciah ciang hong tan Topa Jesu a hong dawn ding a maw, lungdam khut kilen ding. Honpa tokhom tung pan ngakla in hong en en, khua gundal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa khawm ding, tunno pawipi sungah. Hih leitung pan vantungah ka lento ni ciangin, hong Honpa vangliatna tawh mitphiat kal ka leng ding. Leitung mangpha ci ding, aw nuam zensin teh maw. Halleluiah, halleluiah ci-in phatna la sasa ning. Honpa tokhom tung pan ngakla in hong en en, khua gundal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa khawm ding, tunno pawipi. Hih leitung pan vantungah, hih leitung pan vantungah ka lento ni ciangin, hong Honpa vangliatna tawh mitphiat kal ka leng ding. Leitung mangpha ci-in, aw nuam zensin teh maw. Halleluiah, halleluiah ci-in phatna la sasa ning. Honpa tokhom tung pan ngakla in hong en en, khua gundal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa khawm ding, tunno pawipi sungah. Ahi ve. Leitungah i ut loh penpen ahi, i tuak khak loh le phamawh ahi, leitungah sihna i cih pen mihing cih thadah ganhing in zong a si nuam lo hi in, ahi zongin ah i kipelh thei gelh lo thu khat ahih manin ah tuni Pu Thang Luang Hawm tawh ei tuipi ngalkai a om, USA a om tengin ah ei mihingte kihehnemna bel bangmah hi zo kei, ahi zongin ah Kha Siangtho hong hehnem ding i ut manin ah hih ci bangin pawlpi min tawh tutpihnate hun a kipan nuam ahih manin ah ei sung tengah zong Kha Siangtho in pan hong ompih hen la, Papau ahi zongin, Papaute pa tateng thum ahi zongin, tun Kawlgam ah a nusiat lai a zite, a ta, Aussie omte zong, Mali omte zongin ah, a om omna ah eite mah tawh kibangin ah amau zong dah ding, khasia ding ahih manin ah amau zong Kha Siangtho ompih nadingin teng panin ah gen nuam hi hang. Tua mah bangin ah tuni pen lamet lo, sihna i cih pen lamet lo laitak cin, i lamet hun laitak a si bel leitungah mi kuamah om lo maw, ahi zongin ah lamet lopi laitakin ah hih dan sihna i tuak, i tuak tak ciangin i thuak zawh nading, thu um lote banga khakun a sakham mei a i om lo nading, tua pen ei tapidawte i nuntakna sungah i zat mahmah thei nadingin ah a kihanthawn hi hang mate. Tua mah bangin ah tuni Pu Thang Luang Hawm tawh ZCC Columbus pawlpi in ah tutpih hunna i kipan ding hi manna ken i bulletin om lian lo ahi manna. Den ciangin ah ken hun apna kong nei tak ciangin inntek lam panin ah hun i hong ding a, inntekte thu hong gen khit tak ciangin ah thu a gen nuam Pu Thang phawkna ahi zong, la ahi zongin ah a sa nuam tuate hun tomno khat i hong ding a, tua khit tak ciangin ah inntekte a ding Siamah Cing Khek in ah thungetna hong neisak hen la, tua khit ciang siapa in ah hanthotna tawh, thapiakna tawh hong zomto hen la, tawpna thungetna hong a khup zong siapa man hong zom suak le cih tua kei kiang pan tua teng gen nuam ing. Lai Siangtho tang khat hong sim ning. Mihing in amah hun ding thei ngei lo hi. Thangah a awk vasate, genah a awk ngasate tawh kibang hi. Lamet loh hun laitak kekin hun sia sungah mihingte i tung hi. Hun apna nei ni. Siangthona vangliatna minthanna tawh kidim kote kong biak kong pai siangtho vanglian Topa. Tuni tuhun laitakin Topa aw, ko leitung lam panin ka ut loh penpen uh hi mah taleh ka kipel thei geh loh thu Topa tuni-in Tahan khua-ah Topa Pu Thang nusiatna huvau in hih tengah Topa sanggampa Pa Paute innkuan ZCC Columbus min tawh tutpihna ka neihnate uh ah Topa hong kithuahpih inla, kote kitutpihna, kote thakipiakna in Topa aw, bangmah hi kei, kote hehnem zong bangmah hong kho zo ding hi kei. Ahi zongin ah Topa Kha Siangtho nang mahmah in ah Pa Paute innkuan a dah a kapte, a zite, a ta, Aussie omte, Malay omte, Topa nangmah hehnem siampa ka Pasian tuni-in ah a lamdang ta in hehnepna hong piaksak ta in. Tuni Topa kote biakpiak khit ciangin zong Topa Tahan ah a luanghawmte lei sungah kituh ding hi mah bangin Topa aw, khuahunte, huihsia guahsiate tawh hong kipelsak inla, thu le la tuamtuamte hong kipelsak ta inla Topa, a luanghawmte lei sungah nuamta a tuh thei, a mansiang thei dongin Topa, khuahunte, thu tuamtuam la tuamtuamte Topa nangman thuneipa nangmah in ah a hoih pen, a pha penin Topa hong gelsak ta in. Tua mah bangin Topa tuni ko hih teng hehnep tutpihna biakpiakna ka neihnate uh ah Topa a kigen ding thu, a kisa ding la le Topa hehnep hanthotna pia ding siapa mahmah muh le kamte hong zang inla, a dah a kap a khuangai Topa Pa Paute innkuan tungah Kha Siangtho hehnepna nong tunsak ding unin hih ka hun ka vai teng khempeuh Topa Jesu Khrih min suangin kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Ai le, ko pa ta bel a diakdiak in ah, Satan bel mi a kipia ngam het lo dan hi ei maw. In Satan lian peuhmah in ah, ahi hang bangbang hi leh nakpi takin ah ka lungdam ei maw taw. Leitung lam panin ah, ci le sa lam pan ka ngaihsut uh ciang zong hi pian duaiduai mah maw. Ahi hang i pian cih la eima geelna le eima ngaihsutna hi lo hi. Hihte pen i pian cih la Pasian in hong khensatsa hi ding hi ven maw cih tawh ka kihehnep penna hi maw. Tuni in nakpi takin ah ka lung uh dam ei maw. Ka pa ta un, ko pa ta bek hong omsak lo in ah, Pasian na zahtakna uh leh a nungta ko pa ta hi ta le ung, Sasante innkuan hi ta leh a kuamah tek a dingin ah mihing hizah bang ka it mahmah, ka ngaih mahmah Kau Thang nutsiatna hangin nong dahpihnate uh nakpi takin ah ka lungdam ei maw. Na gimnate uh, na tawlnate uh, a bei sum le paite ko pa ta, ko innkuan in cikmah hong thuk zo het lo ding hi ung. I biak Pasian in ah Sangkahte sangkahna ah, nasemte nasepna ah, zumvaite zumvai, inngakte inngakna ah, a bangkimah i biak Pasian in ah, leitung mihing hih mah bangin i geelna a tuamtuam om in ah, Pasian in na geelna uh dungzui-in, a zah 30, a zah 60, a zah 100 in ah mimal kim hong thuk kik hen aw maw. Diakdiak in ah ka U Thang pen, ka unau sung panin ah, pasal guk panin ah amah u pen maw, ama tungah numei khat om lai maw. In ka unau pen ka U Thang in nutsiat khit ciang a dam lai kua suak ve nung maw. In pasal ah kei a neu pen, kei nuai ah numei khat om maw. In a dam lai bel pasal nga le numei li Pasian in hong damsak lai maw. Hong nusia bel ei leh, laitan li, laitan loh khat maw, 15 khawng dei ve maw, maw. In nu khat pa khat maw. In ka nuntak dan uh tua bang hi. Tua ciang ka U Thang i tangthu bel ngen ngawp ding zong om kei. Ahi hang bangbang hi ta leh, tu laitak a zi tawh inn khat ah pidawta ah a tate tengin, amau a tawh kituak Pasian in pia in ah, inn zong ko a dingin ah etlawm mahmah khat a lamsak uh ahi hangin, i ngam leilei haksatna tawh i khua ah kiom thei loin, ahi hang Pasian in hihte innkuan nuntakna haksa mahmah hi ding hi ven maw ci hi inteh, amau inn bel kang lo maw nungak ka ci a. In nan kat khat a tate tengin a lamsak hi in ah, a tung khawng bel thau i khakna bel om maw. In Pasian huhna tawh puah kik le zong, a tangtang a om thei ding, a kiluah thei ding dinmun hi. Pasian in kepsak. In ah, a inn uh zong a ta teng in ah, mai kum kha khat kha ciangin ah puah ni in ah, Aussie a om hi ta leh, Mali a omte hi ta leh, ci-a thu kikum khin lian mah hi zel amau zong maw. Nunga Manlek tawm khan tun palai, Manlek i inn lam ciah dingin ah, kum thak lungdam bawl zang ding ci-a kha kawk kha a, inn a teng tawh ka sungnute tawh kiciam ngeingai in, kha 10 kha nutsiat dan lian dan khat hong hi ziau lek se maw tua zong. In ah, leitung ka ngaihsut ciang pen, tungtuam khat hong om thei, hihte zong Pasian i geelna khat mah hi ding hi cih khat in ngaihsun ing. Tua ciangin amau nutsiat dan pen tukal ni nih ni zan suak ve maw. In i theihsa bangmah a, in Pasian in zong, ama ding mah hunsa hi inteh maw. A it mahmah, a ngai mahmah ka ngangkhai uh tawh zana omkhawm in ah a giakkhawm. In ah zingsang nai 1 le a langkim khawng pana lua dan ahi ve. Lua in si bekbek lua. In i ngam i leila haksa ahih cianga, nai lang sung khawnga a nuntakna bei ziau dan hi. In amau lam nai 1 le a lang nai 2 kim hi in ah, kei nasem ka ciah lian phong pai ciang bel amah bel, site khawng cih dan in ah, tua banga tansianzi khawng na hih lai uh maw, lai ah hong hih pah in ah, sato khawng a kiden na man lo suak leh na ei, na ei cia bel, a om man lo dan hi maw ka u pen. In a ta tengin zong na sa mahmah. Bang hiam cih leh, Aussie ah a tanu Suanzamte innkuan Pasian in ah ma sungah puak. Tua ciang a tapa Khuppite hi ta leh, Sutute, Hi ta leh Malia, tua ciang Lun Ngaih Huai zong a pasalte mah tawh, a zi uh a tate uh tawh Malia thum om maw. Tua ciang Zangkung ah Cinglam Ngai a tanu a lian pen maw. Tuate innkuan Zangkung ah om. Ina tua banga a kikhen thang Kappute pen a zi Sialthaw ahih ciang Sialthaw mah om lai maw, a tanute a tate tawh om. Tua dan hi ung. Ina a tate in zong na sa mahmah maw. In phone bang pai tuak cianga koi zaw hih dika, koi zaw len dika cih hi. Puak hak bel puak hak veve maw. Ahi hang hihte a nungta Pasian ina ka pian cih lo vua ama hong khensatna hi ding hi ci ina tua tawh sun le zan ka lupna mun pan hi ta leh ka tuttunna ah ka ki-ap zawh den nang maw. Tua mahmah zong thungetna leu cin un mahmah ing. Ina Kawlngam haksa mahmah ina ni nih ni zan in zani a i sih khit ciang bel ei u le nau sanggamten zong thu kinei ngam nawn lo a, pawlpi miten zong amau khut a ki-ap ina a tate Malaysia ten la delh zo lo ding, Aussia ten la delh zo lo ina ka ngai boih uh Zangkung a om hi ina, Pa Neu aw, bangbang hi leh pa delh nuam ing ci ina zani vanleng letmat dai lek ahi le ngah zo lo e. In tunin bel lap in hong in maw. In i ngam haksat si tawh in tuni ina tungin om ing, phone bel pai nai kei maw. In ung tung a tung khin a phone set lo hiam bel thei keng maw. Tua dan hi Ngai Boih zong a tate le a pasal nusia in amah bek mah leng vingveng dan maw. In kuamah kimin ta nei hang kilelh zo het lo. In Tonsim lamate zong ka sanggamte zong lampi hoih lo ahih cianga Tonsim le Kawlpi pen nung kei ciah in bel ka u Lian Nang Ngaih Lian zi bel Tahan pan a ciah bel kal khat siuseu pai mawk ahi ve maw, mawtaw tawh. Tua ahih cianga zani a laitak thei cianga ka u Lian in bangbang le kei pen piang lo ahih ciang in va delh ning ci ina mawtawte tawh ni nih limlim hong tungsak un a ci hi in, a tun leh tuni na na tung leh ka u Lian le Ngai Boih a ngak dan suak ve pawlpi min maw. In ka vai uh tua dan hi. Tua ciang Pasian in a na tungsak khin ahih leh mihingte gelna zong a tangtung hi ding a, a tung nai lo ahih leh zong Pasian ta i hihna dungzui a, a tate ahi zong, a sanggam ka u Lian ahi zong ina a na phak theih nang maw, deng ciang zong thungetna hong phawksak pah un. Tua dan ina om to bilbial ina haksa, leitung lam pan bel haksa maw. Ahi hang Pasian ina ka unau, ka mo ka ta, ka tu ka tate tawh hih bang ciang mah hong koih ding hi inteh maw, cihcih khat bel om den tawntung maw. Hihte mahmah zong Pasian ina thuak zawh kim nang, a tu a tate, a makte, amau bang bel a nak sawm lua e, ina. Aussie pan hi ta leh, Malaysia omte hi ta leh, Zangkung a omte hi ta leh, tuk zuak holh bang cianga ka u Thang bang bel kap keuhkeuh a thu ngen e maw. In nunga ka va ciah banga zong lawmten a laisai, na unau sung pana a dam lai sawm sung pana nang a neu pen in a ham pen ve ciang ci e maw. Hu in mun mut hi ven ka cih leh lawmten hui ngeingai e. A yang bangbang hi leh, amah zong moi ta leh maw taw Pasian in kimoi muh ta leh Pasian in a hun sa a, nai khat sung khawng a hong laksak hi maw. In mahmah ung ei. Ko pa ta, a mo a ta a tute bek hi lo ina, Pasian a zakta, pawlpi mi, mi siangtho hih zah bang kong muh ciangin ah, ka lunglen khuangaih pen beih kiuhkeuh. Bang hiam cih leh kei din ka kituat cianga zan ma man lek hi a, sum le pai tampi bei maw taw pawlpi sung pan. U le nau tampi mah in ah hong tutpih. Tun sawt bel lo a, sanggampa hi leuleu cih ciang bel leitung lam pan bel haksa mahmah maw. Ahi hang danga ka cihsa bangmah in ah lungdam cih loh ngal ko pa tan kong ngen dih uh thei keng. Tua ahih ciangin biak Pasian in ah ko pata hi ta le ung, hih sungah Zobawite innkuan a diakdiakin, Mangnute innkuan a kuamah tek, ka sisan nai huai khempeuh mah ka tu ka ta teng hih hangin ah lunglen luatna le khitui luanna a om het loh nang tua mahmah thungetna phawk hamtang un. Tua ciangin zani zak phet ciangin ah ka tu ka tate, ka makte, tanau teng khempeuh in ah zan thapai hong tutpih maw. Tua ciang nek le dawn zong tu zan thapai a kine kidawn. Tua ciang siate hi ta leh, inn veng inn pamte hi ta leh, u le nau a kuamah tek in ah nong tutpih zihziau uh ka lungdam mahmah. Kei din ka kituat ciang maw dinga ka cih bang hi. Zan maw a man lek hi a, tun ka u hi a, ka paipai dih zong ka mai a zum dih ta e maw. In mai zum het lo a Pasian zakta nong paipai uh pen ka lungdam cih takin dam ei. Tua ciangin tuni zong ka tu ka tate, ka makte, ka u ka naute in zingsanga kipan nek ding dawn ding ko pa ta peuhmah tangsak lo in ah, zingan nitakan hong vakin deng ciangin ah zong tanau teng mah, tu le ta teng in ah amau le amau mah koici diam ken la dong keng in ah, moh khawng kan cih tak sun thapai hong kansak in deng ciangin ah, moh le niangtui ne lo in ah hong ciahsan het kei leu cin. In bangzah bei ci leng ngen nuam lo vive hi maw kai ciang maw. Aw, hih pen nawh deuh ih ciang hih dan hi vang maw cih khat zong maw. In ah ka diakdiakin ka tu ka tate, ka makte tung, ka sanggamte tungah, ka tanu ka tapa, inn veng inn pamte tungah nakpi takin ah ka lungdam ei maw. In zan thapai ang tu, tuni bang zingsang tunga kipan maw taw. Dinga pai hun ciang a ciah pan hi lawmlawm pawlkhat maw. In a mimal kingen ciangin zong i ngen loh khawng om thei aih te maw. In nakpi takin ah ka lungdam peuhmah ei mate. In amah pen deng ciangin ah amau lam nitak nai khat hi dei ve maw. In ni khat hong ngak khin aih ciangin ah a tanu ahi zong, ka u lian ahi zong a tun lo hang nitak nai khat a hun bawl ding maw. Tua zong deng ciangin ah hun bawlna ah hun pen haksa mahmah maw. In ah a sih nguinate ah haksatna buainate met lo, pumpi lam pan hi ta leh, mipi lam pan hi ta leh a om loh nang thungetna hong hel un. Tua tak ciang khualngam pana hong paite hi ta leh, inn veng inn pam, Tahan hi ta leh hong pai khempeuh in ah inn pana cidam taka ka u ngai a, hun nunung ci a a paite, ka u Pasian in ah lei a bawl lei a ciah khit ciangin ah a inn lum a lo lum ciat uh neu pen pan lian pen in ah a na tun nang zong maw, thungetna hong hel hamtang un. Bang hang hiam cih leh i theihsa hi, i khua hunte haksa veve. Tua hi ciangin tuate zong deng ciangin ah thungetna hong hel un a, nai khat ciang hun bawl ding aih teh maw. Tua nuam takin ah Pasian i geelna hi ci a, a nungta laite in ah a ngaihsut theih nang uh khitui luanna tawh natna satna khawng lunggim luat ciang zong hong kibehlap thei, tuate a om het loh nang thungetna Hong hel hamtang vo maw taw. In ngen ni ci leng bel ngen di tam peuhmah ei maw taw. In a luang pen Pidawta mah ah maw. Tua ciang kong ngen mangngilh khat, ka u in pen zi nih nei maw. In a zi masa i ta teng ahi ve ding a kong ngen teng maw, ngamdang a om teng. In tuna a zi kik pen ta nei nawn lo maw. In amah tawh a zi kik tawh ta nei lo. Tua ahih ciangin ah, tua a zi masa tawh a ta. Tua ciang ka innpinu ci ziau ni maw. Tun hong thei zong tampi tak om nu cin ah. Ka innpinu i pa le Pa Tanpa unau lianlian a va. In. Tua ahih ciangin tuni zong Pa Tan sun thapai ang tu in, Pa Tan aw, ka ngaihsutsut ciang, na pa a kipan nang khang dongah belhtak muantak a kei a dinga Pasian in piak hi vaw ka ci le nui diahdiah mana. Kei a dingin a zong maw, a etteh huai mahmah le nopna dahna ah maw taw, Pa Tante mah in ah hong vansung hong vanto, ka khitui luan ni ciang zong hong sik hong ban tawntung hi in ah Pa Tan mahmah zong zakta mahmah ing ei maw. In u le nau tampi tak hong zakta ing. In tuna a zi pen Siang Ngen ni in ah phone sung vive hi in maw. In a tanau lamten la ding ci in ah, a taten Malaysia pan phal lo maw. Bangbang hileh ko mau ai thei bang kem nung ci-in tua bel thukhensatna bel nei maw. In a u tunna ko ka nu kik uh tuah nung ci maw. In tu kikal khawng thu om kei, tu sun a thu kikupna tua hi maw. Tua zong a taten a nu kik ngai mahmah ei te maw. In tua zong thungetna hong hel leu cin u tu ngei maw taw. A pa pen a sih dong a kem giat a nu kik uh hi bawk in maw. Amau zong nu aw ci ngaungau mah lele maw. Tua ciang ka nupi un zong a tate zong ta mah ci geugeu lele maw. Tua hi ciangin ah innpi hoih mahmah a nei kik mah uh, ka it mahmah ka u Niang, a zi masa in nutsiat hangin amah bang lian mah ka u in zi nei kik maw. In tua in a gui suak maw ka hih ciangin ah, tua mahmah zong thungetna hong hel leu cin u ting maw. In a taten koici ngaihsut, Malaysia maw, Aussie maw ahi zong, koici dan maw cih khat ahi zongin ah, amau i gelgelna ah Pasian i gelpihna ahi theih nang maw. Na khat peuhpeuh pen mihingte a gel hi in ah, i gel banga tangtun loh ciangin ah, i lungsim kitam khat in khitui naptui tawh kiom thei hi maw. Tua bangmah a, a taten zong a nu kik ngai mahmah e. Koikoi a Aussie a ten ko Aussie ci, Mali a ten ko Mali te ci in ah. A tapa khat bel dinga ka cih banga bel sialthaw a, a zi sialthaw te ciang tua a om in ah. A tanu in zong banga le sangsia khat cih khat sem maw. In tua bang tenga kikhen thang ko pa ta teng hi ung in ah. Nu kik pen ngaihhuai mahmah, maitai mahmah. Nunga zong a kha banga a kiom khawm in maw, ngaihhuai mahmah. Ei, in mu nai lo ten mu leu cin nu, no nu kik din zong kilawm kei siang cihsak lai nu te. Ka nu kik uh bel, ka nupi uh bel ka ngaihdan maw, maitai, nui siuhseuh lel, siangtho mahmah maw. In tua dingin zong ka u Thang in a nutsiat zenzen hangin ah, aw, kei Pasian in ah hong kem dinga ama i tate om hi ei cia maw taw. Ka nupi uh zong a kihehnep theih nang maw. Tua mahmah zong thungetna hong hel toto vo maw. In tuna teng kong ngen ciangin ah zong na phawk uh zong tampi tak om ding. Aw, tua ngen lo a zong nung ci uh zong tampi ding. Ka bangkua sung uh pen nung theihsa zihziah uh hi maw taw. Tua hi ciangin ah, no i phawk dan, aw, Pa Pau in tua ngen zaw lo a, tua ci lai lo a na ci uh zong om kha mah inteh maw. In ah, ngen ngen to ni ci leng deng ciangin ah zong zan zong sawt toto ta maw taw, tu zan thapai a tute, sun thapai a tute zong tawl mahmah ding hi ciangin ah ngen nop tampi tawh tua zah ci ni. Deng ciangin ah, uka ziah, sanggam teng, tu teng, ta teng, mak teng, veng le pamte in ah hong moh bawl, hong niang bawl, hong neksak hamtang un ci-in ah Jesu min tawh hong thum ing ei maw. Lungdam peuhmah ing ei, na mel uh kong muh ciangin ah ka khuangaihna zong bei, ka lungleng khuangaihna zong bei maw, mihing i zahta mu ding zong kisa vet kong ka pa ta un maw. Tua ciang khonu khawng zong hong hi ziauziau se maw, ko pa ta ni ciang cih dan khat hong hi to bialbial in ah, Pasian in ah Deihna khat zong hi ding hi, khuavot mahmah ah maw taw, hih zah nong pai uh ka lung uh dam peuhmah hi. Na vek un ah Jesu min tawh hong nusia ding hi, cidamna khansauna mimal kim in na na nei vo le maw. Lungdam ing ei leh. Koi le, thu ngen khawm nuam i hih manin ah maw, i omna teng panin ah dingto in ah, dena innte pa, ya Pa Pau in hong gen teng, ahi zongin phawk bangbang i vekpi in thu ngen khawm ni in ah, a tawpna ken hong khup ning. Halleluiah, Topa Pasian. Topa nangma hehpihna hangin ah tuhun tu laitakin ah Topa Pasian a diakin, Topa Pasian, Pa E Pau i Topa Pasian a upa hong nusiatna hangin, Topa Pasian aw, dah in, Topa Pasian aw, thanemin ka om uh a, ahi zongin ah Topa tuni tuhun laitak mah zong dahna hun, Topa Pasian aw, lunglen hun, Topa Pasian thanem penpen hun mah zong, Topa Pasian hun manpha khat Topa Pasian nong neihsak theih manin ah na tungah lungdam thu ka hong puak ngiat uh hi. Hih hun khempeuh ah Topa Pasian nangman kithuahpih ngiat a, Topa Pasian aw, a dah a kap khempeuhte tungah Topa Pasian nangma hehnepna, Topa Pasian nangma ompihna, Topa Pasian aw, nangma i lamlahna, Topa Pasian a ngah ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian aw, bek tham loin ah hih lai munah a dah a kapte khempeuh, Topa Pasian, Pa Pau E Pau ahi zongin ah, Topa na piak tanu tapate ahi zongin ah, u le nau a kuamah peuh tungah nangma hehnepna nong kicinsak nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, bek tham loin na tapa lunggulhnate hong pulakna khempeuhte na za zo hi. Topa aw, bek tham loin ah Topa a luang mah zong lei sungah Topa Pasian amah tawh hun nunung bawlkhop nading khempeuh ah zong Topa nangman hong kithuahpih ngiat inla, Topa Pasian aw, hun hoih lo, hun sia, a lauhuai dipkuat patauhna khempeuh panin ah nong dal a, nong kepsak a, Topa Pasian hun nunung sungah nuamtakin ah Topa Pasian a zat theih nading, khuahunte a kipan ngam hoih lohna tuamtuamte ah Topa Pasian nangman nong kepsak a, thupha nong piaksak nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian a tate mah zong Topa Pasian Zangkung ahi zongin, Topa Pasian Mali ahi zongin, Aussie ahi zong kikhen uh hi. Amau om omna thupha hong piaksak in. Topa Pasian pa nusiatna hangin lunglengin khuangai in dah in kap a na a tate tungah Topa Pasian nangma hehnepna kicing Topa nong ngahsak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian pa luang hawm mah zong Topa a delh Topa a tate thupha hong piaksak inla, Topa Pasian a hunte a kipan Topa Pasian lem a, Topa Pasian nuamtakin hun a zat theih nadingin ah nangman thupha nong piaksak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian bek tham loin ah Topa aw, amaute Topa Pasian na piak a phumlang ahi Topa Pasian a zi mahmah zong thupha hong piaksak in. Topa Pasian tuni dong ciang nangman nong kepsak a, tuni dong ciang Topa Pasian a en thei dingin a thupha nong piak manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Topa Pasian leitung ci le sa ngaihsutna tawh vaihawmna ngelnate khempeuh zong Topa nangma deihna le thuhoih penpen tawh Topa Pasian a mainawt zo ngiat dingin ah Topa Pasian nangman thupha nong piaksak ngiat nading, a nupi mahmah zong a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. A lunglen a khuangaihna khempeuh nangma kiangah hong tun siam leh Topa Pasian aw, nangma thu le la tawh kihehnem siam Topa Pasian na tanu hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian tanu tapate hangin zong Topa lungdam ngiat uh ta hen. Tuni in ah Topa Pasian na piak tanu tapate in zong Topa Pasian aw, a nu lungdamsak in, Topa Pasian, kem siamin, khoi siamin, Topa Pasian aw, om ngiat nading ka lunggulhna hih mah bangin nangman amaute lungsim ngaihsutnate zong thupha nong piaksak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, bek tham loin ah hih hun sung khempeuh ah Topa Pasian, ka pu uh, Topa Pasian aw, nangmah in ah Topa Pasian nuntakna na laksakna tawh kizui-in, tuni-in a dah a kap u le naute, sak pan thang pan Topa Pasian a delh ding na tate sungah zong Topa Pasian nangmah in a paipaina uh ah haksatna, Topa Pasian buailuatna le gimluatnate om het loin, Topa Pasian hunte zang thei a, Topa Pasian bek tham loin a ciah hun ciangin zong Topa Pasian haksatna om het loin amau i inn lum tek, lo lum tek a tun dong Topa nangman nong ompih a, thupha nong piaksak ngiat nading zong na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian, lungdam ung ei, tuni lunglen khuangaih hun sung mah ah zong Topa Pasian hun manpha khat nong ngahsak hi. A diakin ah Pa Pau mahmah hih tengah om Pa Pau, E Pau a dingin zong a thakin thu kong ngen ngiat uh hi. Thupha hong piaksak in. Khat veivei ciangin leitung ahih manin haksat hun tampi tak om ding a, lunglennate kibehlapin Topa Pasian a puak zawh loh hun tampi tak, Topa Pasian tuni dong hong kemin tuni dong puakpih Pasian in, mailam hunah a kalsuan lai nading khempeuh Topa Pasian nangman puakpih ngiat a, Topa Pasian thuakpih ngiat a, nangmah hehnepna ama tungah nong kicinsak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, bek tham loin ah Topa, tuni tuhun laitak mah zong ka dah hunin, ka kah hun un Topa Pasian nong ompih a, tuhun tu laitakah zong nangma kammal tawh hanthotna ahi zongin ah, thapiaknate ahi zongin ah hehnep nading hong nei ding ka siapa kam le muk lungsim ngaihsutnate zong thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. A dah a kapte adingin Topa Pasian lungnopna, Topa Pasian aw, tha a nguan, nangma kammalte le ama kam pan a pusuak khempeuh nangma ompihna ngah ngiat Topa Pasian, na tapa ka siapa hong zong hisak ngiat inla, Topa Pasian, ni khat zawh ni khat in ah Topa, a sang zaw a muibun zaw nong zatsak a thupha nong piaksak nading zong na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, ka papi uh pawlkhatte adingin papi in, pawlkhatte adingin pu hi in, tuni-in amah hong nusiatna hangin ah Topa Pasian, u le nau ahi zongin, a ngim a tawl khempeuh ahi zongin ah, a dahpih a kuamah peuh tungah zong na hehnepna, nangma ompihna a kicing a ngahna hong hisak ngiat ta in. Na hehpihna phatin Nazareth khuami Jesu min tawh thu ngen khawm ung sang Topa aw. Amen. A le tuni takin ah Pu Cin Khan Thang, Pu Thang nusiatna hangin ah Pu Pau a Paute, mata Upa e Paute innkuan hehnem dingin a hong pai u le nau, i le ngaih pawlpi mite khempeuh Topa in thakin thupha hong pia hen. Zanin ah Facebook en in ah Zo Bawipa Pa Kha in ah, oi, khampu tak hi bang ei ci. Hi lo ve, a khampu a tek ciang, ya, a Pu Thang tak hi bang ei ka cih nai ci le. En leng bel kisun pian maw, ceuceu kai. Ina, kei bang zong ka muh lui sawt peuhmah ina. Bang kuma kiza hiam thei khang ina, khang mahmah lai la kilawm maw. Ina, Upa e Pau, man pasal a neu pen hing cin a. Pa Pau ci zel, e Pau ci zel, a Pau ci zel, pa tawh. A neu lai, a neu min pen Pau No hi tawh kai ve. Nung deuh a ken thei pa de. Tulsa pa da Pu Khual pai tak ciang Pau No ci, oh, Pau No ci. A neu lai a Pau No. Kei theihna leuleu ah. Cable tan thum tan li khong kai ta maw. Ama tangval ta ina. Cia Pau ci leuleu. Min nih hi ta ma. Saklama ama Bombay, Calcutta khong, Aizawl khong belbel nautual kaihna hi na. Mizo ten Pau a ci leuleu dan hi ta. Min thum nei ta. Zi nei na Sasan. Tun Sasan i ci hang ama min pen Sanmang hi tuak ei ve ma. Sanmang pa ci leuleu. Zo Bawi tha ngah lua ma. Sanmang pa li nai ta ma. Malaysia tung in a, Malay ten e pen a ci ei ta ma. A Pau ci leuleu. A Pau min ngai ta maw. Sanmang pen Sasan a lai ca. Sasan pa ci leuleu min guk hi ta. A pen ei Zo pau a e a ciang en e Pau ci leuleu min sagih a nei hi maw. Tuni na min sagih a nei. Tua hi na bangbang i sam zong a mi pen khat bek hi ci maw tua. Masan gen om ing 2010 kum hinte maw taw Buffalo panin ah amau innkuan hong tung in ah Buffalo pen lahawk sa in a man Makupulu ci ve. Makupulu pan ci na. Hi kei a Mabulu ci na tua. Secret Mabulu ci na. Makupulu ci Mabulu pan ang piang uh in ah. Topan tua kipanin ah ama lenggah ua in ah naseppih dingin ah Topan hong zatsak in ah kum tampi tak kithuahpih in ah tua sungah a diakdiak tuni ama ding a laizom hi deuh a ciam maw hiah Upa E Pau ama thu tawm khat gen nuam masa ngei. Pawlpi in ei neih zel kha khat a khat vei kha thak thupha puak i neih tak cianga Zazakia sep lai hin hin cin ah khuan ngen hi lian ei ve. Aman mi kamzang nam lo. Hey, Saturday. Hallelujah, appointment, no working hi lian ei ve. Hey, Sani ni thunget vak ding, na sem lo ding hi lian ei ve maw. A upna citak mahmah hi. Supervisor pa manager te khong thei lo ta. Hallelujah, appointment a cih leh a man hi ta. Go, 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 go hi ta. Hallelujah, appointment. Mata hallelujah, appointment. Tuni taka i thalak khop ding ka thulu pen appointment with death. Tua ca hallelujah appointment pan i pat kul ahi ve. Tua hi na, hallelujah appointment ci hi lian maw. Appointment. Korea ka tun tunga ka theih cil kammal pen pali, pali. Manlang, manlang hi lian ahi ve. Ei deih taka na i sep pen bel kum 65, kum 70 te tawh na kisem khawm in ah. Zakai hong sa lai ve. Manlang, manlang. Pali, pali. Khangthak den bel. Ande. Annyeonghaseyo, annyong ci khong thei in ah. Ko bel na sem pah tingteng ko ciang maw. Pali, pali hi lian ahi ve. Annyeonghaseyo khong ko thei nai lo. Tua dan mah US i tun ciang i theih masak pen appointment hi lian ahi ve. Ahi a leh appointment hi lian ahi ve. Tua ahih manin ah hallelujah appointment kum tampi tak Pasian nasep khopih mah tawh Upa E Pau i upipa mah tawh Pu Thang nusiatna hangin ah tuni in ah amah zong thuaksiam sa mahmah ing maw, ei mai-ah nui tiuteu, nui tiuteu in ah Cinpi bang hi uh, thuak lah zu le cin kilawm viau. Hi in ah thupi sa ing ei. Tua pen mihing ci le sa tawh a kizo hi kei in ah i neih Jesu hang bek hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Te naute, leitungah sihna i cih pen kimu nawn lo mikmek peuhmah. Email, phone cih dan om nawn lo. Bangmah kizakna, communication kizopna cih om vet nawn lo. Khang nih lah kinungta lo, khang khat bek hi. Tua hi in ah, tua sungah i it mahmah i Pu Thang nusiatna hangin ah tuni in ah ei teng i le ngaih u le nau, sakpan khangpan, pawlpi mite, kikaikhawm a, hih bangah tukhawm i hihna man, i hih maninah, tuninah, hih bang hun pha ngahsak i biak Pasian minthang ta hen. Tua ahih man hih appointment with death, sihna tawh appointment. Mihingte pen leitungah mihing bangah i pian leh sihna appointment a nei ding vive hi hang e. Tun Pu Thang pen sihna appointment a pai ve. Appointment a pai hi ta. Tuninah i manawh tua hi. Kei ut ta ing, kei ka ni cing ta ci a kithawi kuamah om lo hi. Pasian in hong piansak in hong bawl inah hong dong khol loin, i pian nading, i nu i pa, i khua, a hun, a ni, a nai, i min ding nangawn zong Pasian hong dot hi lo ahi ve. Tua mah bangin i nuntakna lak tak ciang Pasian in hong dong het lo hi. Tua pen appointment with death, sihna appointment. A manawh i ngak ngeinge ahihna tua a masa inah thu kong honna ka gen nuam hi. Tuni pen Mang Lai Siangtho hong lem nuam sese ing inah ka thangah phadiak om ahih maninah, Korin masa lian 15 neu 55. O death, where is your sting? Aw sihna aw, koi-ah na gu om hiam? Sting cih kammal pen direct in a bata pian leng hong deh, khuai hong dehna a cihna hi. Hih sungah sihna i a gu, sihna aw, na gu koi-ah om hiam? Cih hi lian ahi ve. O Hades, where's your victory? Hades a cih pen HADES inah Mang Lai in kigelh inah, Greek kam pan a kila hi inah, Hebrew pan inah Sheol a cih tawh kibang hi. Gup ngah lo, Jesu um lo, hotkhiatna a ngah lo misite i kikholna mun, leinuai misi khua a genna hi. Tua ahih man hih Lai Siangtho a genna, O Hades, where's your victory? Na gualzawhna, na thuneihna, na gualzawhna koi om hiam? Ci-in ah na na to hi. Tuni-in nang le kei, then again, appointment with death i manawh laitakin ah, ut man hi lo, ut loh man zong hi lo, Pasian in appointment hong piak ni khat ciangin a pai ding vive ahi hang. Tua pen i to zawh ding thupi mahmah hi. Amen. I to zawh kei a hileh pen tawntung, tawntung, hih lai-a HADES i cih zong, SHOEL, Sheol a cih, gup ngah lo misi khate i kikholna mun. A lian a kang tokhom mai-a thukhenna ding ngak a, tawntung meilipi sunga kilotsuk ni ding a ngak a a omte tunga gualzawhna kammal hi. Oh, Hades, where's your victory? Nang in na gualzawhna koi-ah om hiam? Ci-a sawltak Paul in ah a laikhakna sungah a gen thu ahi hi. Leitungah Sia Zaw Win in ah ကမ္ဘာပေါ်မှာ လူမျိုးတစ်မျိုးပဲ ရှိတယ်။ အဲ့ဒါက ဘာလဲဆို သေမျိုးပဲ ci hi. Mi khempeuh si. Leitungah maw, mawhna thaman sihna cih a man dan. Bang hang hiam cih leh ulian pen zong si hi. Nungdeuh in ah Vice President lui Dick Cheney si hi ve. Kum 80 val. Nidangin US tun khit ciang US President luite hong si hi. Leitung kumpi ci leng a kikhial lo ding US kumpite si hi. Nungdeuh in ah Pilota khuami Doctor, no, Siavuan, Doctor Thawn si hi. Siavuante zong si. Khangno mahmah lai, kum 34. Mataw. Mihingte, mipil pen, ulian pen, siavuante, cinate a bawl siavuante zong si e. Leitungah thunei pen kumpite zong si e. Mipil pente zong si e. Mihau pente zong si e. Bang ni si? Pasian in appointment hong piak ni ni a si hi mihingte. Tua appointment pen en thei lo. Hong neipa bekin thei. Tuni-in ah i Pu Thang pen appointment with death, Topa tawh aman a nei khawm ahi. Nang le kei le i appointment ding bang ni ahi tam, kuaman thei lo hi hang. Kuaman thei lo. Tua ni dingin ah, tua ni ciang a dingin ah i kiging khol hiam? Sawltak Paul in ah, sihna aw, na gu koi om hiam? Misite khua aw, na gualzawhna koi om hiam? Nang bang gualzo peuhmah na hiam? Misite khua i thuneihna tunga gualzo ding kua? Kuate gualzo ding? Kangmei lipi pana tun ding kim lai, kangmei lipi sungah a kilawnsuk ding, a kikhol, gup ngah lo, misite i khua a teng, gup ngah lo khate tunga a to ding. Where's the victory? Na gualzawhna koi om hiam ci a to ding. A to ngam dingte kua hiam? Sawltak Paul i tona kammal hi. Kammal tuni-in ah tha i lak khop ding kong zawn nuam hi. The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. Thukham i cih pen mawhna kilangsak hi-in ah, sihna i cih pen mawhna hangin ah a piang ahi hi. Man mah. Mi khempeuh Adam le Eve suan ahih lam pen kilang mahmah. Bang hang? Adam le Eve tunga a kibawl pitdan thukhenna pen sihna hi mawk ahi ve. Tua ciang mi khempeuh si cih dingin ah ticia mahmah i ciangin, teihpan pinyasinte zong, kuakua in zong, mihing pen Adam le Eve panin ah, Eva panin ah piang hi ci-a nial theih loh nading pen teci a thauhtha bang mi khempeuh si hi mawk hi. Sung Pasian kammal man mahmah hi. Tua mah bangin zong thukham i cih in ah mawhna a kilangsak. Mataw, a kilangsak. The strength of sin is the law. Thukham in ah mawhna a kilangsak ciang, mawhna a kilangsak. Mawhna a kilangsak. Bang hang mihingte si, mawhna thaman sihna ahihna kilatsakna teci a thauhtha mi khempeuh si. Kician mahmah hi. Tua ahih manin ah nang le kei zong ni khat ni ciang sihna appointment a la ding vivete i hihna tun gen nuam ing. Tua leh suahtak nading lampi om. Bang hiam? Sawltak Paul in a to mah bang hi-in ah, hih a to zo ding in ah, a to dingte sungah nang le kei i kihel hiam? Appointment i ngah ma in ah hih thu i kitel cian hiam? Tua thu in ah, but thanks be to God. Ahi zongin, ci. Ahi zongin Pasian tungah lungdam ko ni. Amen. Ahi zongin Pasian tungah lungdam ko ni. Who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Jesu Khazih tungtawna gualzawhna a hong pia maw, Pasian tungah lungdam ko ni. Amen. Jesu Khazih tungtawna gualzawhna hong pia Pasian tungah lungdam ko ni. Tua Pasian in Jesu i up manin, tua Pasian in Jesu i neih manin, tua Pasian in, Pasian hong piak letsong, hotkhiatna letsong i neih manin ah, tua kangmei lipi sunga lotsuk ding a, a kikholna a om mite, gup ngah lo, leinuai Misite khua a om mite tungah a to ngam ding a, kei le tua Hades kisai lo hi. Kei tawh kisai kilkel lo hi. Appointment pen ni khat ni ciang tung mah inteh. Ahi zongin ah kei tuate tawh kisai lo hi. Kei pen meilipi tawh kisai lo hi cia tuni-in ah i to zawh theih nadingin ah kuan sem Pasian in Topa Jesu tungtawnin ah gualzawhna hong pia Pasian ahih manin tua Pasian tung lungdam ko ni a ci hi. Amen. Give thanks be to God. Pasian tung lungdam ko ni. Who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. I Topa Jesu Khazih tungtawnin ah tua gualzawhna hong pia. Tua sihna i mawhna thaman sihna, hell meilipi. Maw, sihna i a gu, tua le misite khua i vangliatna, thuneihna tunga a tungtuangpa, thuneipa, a zopa, Jesu Khazih hangin eite in ah gualzawhna a nei i hi hi. Amen. Tena bang a ta lungdam mawh hiam? Tuni in ah Sasan pa in ah Hallelujah appointment a cih zel kammal pen a diakdiak ei pawlpi sungah a thei lo a za lo zong i om kei phial ding a. A upipa uh Pu Thang ahih leh appointment uh death, leitung sihna appointment a pai hi ta hen. Leitung ahih leh ciah kik nawn lo ding hi. Ahi zongin amah a neipa, amah a honkhiapa Pa Pasian tawh tawntung in ah mangkhawm tawntung a, leinuai gupngah lo misite khua tawh amah kisai nawn lo ahih manin ah bangzah tan lungdam mawh hiam? Amen. Zan hong gen Sasan pan, Ko Thang maw, mah lawp citak a lawp, Pasian thu um mahmah. Biakna lam hat mahmah hi ci, lungdam huai mahmah hi. Lungdam huai mahmah. Ute naute, leitungah hih kanin ah a thupi zaw khat zong om lo hi. Sihna tawh appointment bang hun ciang tung ding cih kithei lo. A tawpna ka gen nop ah, America i om tak ciangin ah pension kithupisak mahmah maw. Kawlmawl ding a semte bang kum 5 le tungsiah a semte pen, amau pension a hun khat ciang ngah dei ve. A thoh baih uh leh tawm ngah ven cin a khasim. Thoh hak leh tam ngah deuh ding ci ni. Tua ciang kumpi sungah i Social Security pen payroll tawh bang diakdiak a tomin gen leng kum 10 le tungsiah bang i sep leh Social Security pai ding ahi ve maw. Tua ciangin ah pawlkhatte SSI cih dan a zong ngah ding ci ni. Kumpite in ah mipite tungah hong kamciam hi. Tua mana zong tax i piak ciang kilawp. Sum tanga zong na kisem nuam lo, teihtak mah kihanciam. Ahi zong i theih gige ding ah, i gam in leiba nei hen a hi leh mailamah tu ciangciang zong deihtak a news a ngaingaite pawlkhat in kilunghimawh pian tai ve. Kumpiten ei retire lak nop khawng ciang, ei Social Security benefit lak nop khawng ciang piak ding sum om kei leh vaisah peuhmah ding ve. NLD hun lai-in ah pawlkhatte bang pen Kawlgam ah va ciah dingin ah Tanzung pan a sum tho i siat ding, tawldam i thiat ding ci pawlkhat bang pen ni kinei khin. Nuam mahmah kha ding ahi ve. USA i pension, i Social Security te Kawlgam ah va zek leng maw nuam mahmah kha ding. Ahi zongin ah mailam ding America zong kigen thei tuan lo maw, kigen thei tuan lo. Cih ciangin ah i sep zawh lo ciang i pension ding, i benefit ding kiging khol kei ni cihna hi peuhmah kei. Stock pen zingkal lak nitak kal lak kilum dat thei zel. Mah ciang mutual fund khawng zong ticia ci om peuhmah lo. Ka gen nop thu in pawlkhatte bang tua bang et tak ciang, aw, Gentehna, natna gil a nei phadiakte bang. Tun bang food stamp i ngah nop leh tua ci, tua ci na sep lo phamawh ci maw. Food stamp ngah kitawm mahmah ta ding. Medicaid khawng bang ci ding cih kigen thei lo. Ko bang mai kum ciang ka marketplace uh insurance khang ding hi ta maw. Hi khin Obamacare bei tai ciang na tampi tak kilum let ding ci ni maw. Pawlkhat zong Medicaid tan thei kha ding. Medicaid om lo in ah pongman a zatui zaha a kisamte a ding bang Medicaid ngah kei lai lai le haksa mahmah kha ding ci khawng. Hi na khat vei hi bang ngaihsun leng pawlkhatte na, wai, tu lai a i gengen, online khawng a minthang mahmah rapture khawng tung vet le zong vai a siang ta mah cih khawng mata. Mi siangtho lak khawng ong tung vet le mata. Pawlkhat ten gen in ah 2030 le cih khawng mata gen gen in ah. A bangbang ahi zongin ah rapture pen ei khut sung om kei. Rapture hong tun nai kei leh i manawh pen bang hiam? Appointment with death. Mi siangtho lak hong tun nai kei leh i manawh pen bang? Appointment with death. Tuni a Pu Thang sihna tawh appointment a pai mah bang tua a pai dingte hiam? Na kiging nai hiam? Na kiging nai hiam? Tuni nang le kei kidong nuam hang, kihanthawn nuam hang. Tuni in gupna ni hi. Mihingte i manawh in ah, i manawh in ah appointment with death hi. Tuni Pu Thang ahih leh sihna tawh appointment a pai hi ta a. Nang le kei in ah tuni in ah a nusiat Pu Pau, A Pau, Pa E Pau te innkuan, pate teng a zong u le nau dah kapte khempeuh Topa min tawh a hehnem in ah a kikaikhawm hi hang a. Mihingte kitutpihna, mihingte kihehnepna in ah hih ciang bek hi. Ahi zong hehnepna bucing in ah Kha Siangtho i hong piak theih bek ahih manin tua Kha Siangtho hehnepna thupha a dah kap u le nau kuamah peuh tungah hong tung ta hen. Aussie a omte, Malay a omte, India a omte, Kawlgam a omte, gam tuamtuam a omte khempeuh zong amaute tungah zong hehnepna bucing tung ta hen a. Tuni hehnep tutpih hun gelna sungah kikhawm thu mite khempeuh ahi zongin online pana hong ente khempeuh te tungah thai kipiak nopna, mi siangtho lak hong tun nai kei ahih leh nang le kei i manawh pen appointment with death hi. Tua dingin ah na kiging khol na hiam? Sihna in ah uham, khangmoi, khanglai deidan nei lo hi. Aman a lak nop hun a lai, appointment hong piak nop hun a hong pia hi. Tua dingin ah lungmuang khamuang sa i om den ding tuni in ah kihanthawn nuam hang. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Thu ngen ning. Pa Pasian, lungdam ung ei, tuni in ah Pu Cin Khan Thang, Pu Thang nusiatna hangin ah a dah kap Upa E Pau te innkuan ahi zong u le nau kuamah peuh tungah hehnepna bucing nong tunsak man ka lungdam hi. Topa Pasian, mihingte ka manawh uh ahi Topa, appointment with death ahi mah bangin tua ni hun ding kote in thei kei ung Topa. Ahi zongin mimal khat ciat in ah lungmuang khamuang takin ah tua ni hun ding ahi zongin, mi siangtho lak hun ding ahi zongin ah Topa aw, kigingsa in lungmuang khamuang takin a ngak kim ciat ding mimal khat ciat hong siam ta in. Tuni in ah Topa nangma min tawh ka kihanthotna uh, ka kithapiaknate sung uah kote laizangah hong om in ah a dah kapte khempeuh a dingin ah hehnepna bucing hong suaksak ta in. Tuni in ah Topa aw, tute, makte, u le nau kuamah peuhmah in ah a pu a itna tawh moh le niangtuite hong lui uh hi. Ka nek ka dawn uh ciangin ah nangma kiang pan hong pai hopihna, ompihna thupha, hehnepna bucing ka ngahna uh le thathak ka lakna uh, nekna dawnna suaksak ta in. Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen.